Коммуналлӑ тытӑмри парӑмсем ӳсеҫҫӗ, кунта вӗҫӗ-хӗррине тупма йывӑр. Халӑх тӳлев ӳснипе кӑмӑлсӑр. Пулӑшу кӳрекен организацисем, управляющи компанисем вӑхӑтра укҫа тӳлеменнипе. Ҫапах та лару-тӑрӑва пӗр-пӗрне ӑнлансан ҫеҫ татса пама май пур. Коммуналлӑ технологисем компани ҫак шухӑша тӗпе хурса ӗҫлеме хатӗр тет. Кун пирки пӗрлешӳн директорӗ Андрей Мартьянов пӗлтерчӗ. Ҫӗнӗ пуҫлӑх хӑйӗнпе пресс-конференцире паллаштарчӗ. Пресс-конференци ҫӗнӗ ҫуртра иртрӗ. Андрей Мартьянов пӗлтернӗ тӑрӑх, урӑх вырӑна куҫни тӑкаксене виҫӗ хут чакарма май панӑ. Анчах тӗп тӗллев ку ҫеҫ мар. Компани халӑх патне ҫывӑхрах пулӗ. Кунта килсе ҫӳреме ӗҫлекенсене те, ҫынсене те меллӗрех. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ ҫуртра халӑха йышӑнмалли центр хута ярӗҫ. Тӑкаксене кивҫен нумаййипе чакарма тивнӗ. Паянхи кун тӗлне пӗрлешӳн энергетиксене 800 миллион тенкӗ памалла. Ҫав вӑхӑтрах управляющи компанисем коммуналлӑ технологисене пӗр миллиард та 300 миллион тенкӗ парса татман. Юлашки пилӗк уйӑхра ҫеҫ кивҫен 250 миллион тенкӗ ӳснӗ. Лару-тӑрӑва унчченхи кивҫенсем йывӑрлатаҫҫӗ. Калӑпӑр, Ҫӗнӗ Шупашкарти НАВЭК управляющи компанин парӑмӗ уйрӑмах пысӑк. Хӑйсен хутшӑнӑвне вӗсем халӗ судра татса параҫҫӗ. Пӗр-пӗрин хушшинче калаҫса татӑлайман чухне ҫак ҫул-йӗре суйласа илме тивет. Тепӗр компани вара банкри счетсене арестлесенех 50 миллионран вуннӑшне тӳлесе татнӑ. Ҫапах та ӗҫ-пуҫа суда ҫитерме тӑрӑшмаҫҫӗ. Ытларах чухне калаҫса татӑлма май килет. Кивҫенсене пӑхмасӑр коммуналлӑ технологисем чи нумай налук тӳлекенсен йышӗнче. Ҫулсерен 300 миллион тенкӗпе танлашать вӑл. Парӑмсем юсав ӗҫӗсене ирттерме те чӑрмантармӗҫ тет Андрей Мартьянов. Опрессовка ирттернӗ хыҫҫӑн мӗнпур вӑйпа ҫак ӗҫсене пуҫланӑ. Пӗлтӗр июнӗн пӗрремӗшӗ тӗлне юсавсен 12 процентне вӗҫленӗ, кӑҫал 20 процентне. Унсӑр пуҫне инвестици проекчӗсемпе ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑх тарифӗсене ку пункта кӗртмен, ҫавӑнпа та укҫа-тенкӗ урӑх мелсемпе тупмалла. Халӗ хула администрацийӗпе пӗрле пилӗк проектпа ӗҫлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне блоклӑ котельнӑй проектне хатӗрлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Молокова, Николай Яковлев.